ni ta tu su ngai ho zo sil bon chaw ni ta pha tu ni tarik som linga april kumsan la som ni linga ni hui ni ta tu su la ngai khom ki ditiu ke ne le ke no pat tu su hung ki bol thu suina gen na chun ji gul hin again hi achi sa tarik som li april kumsan la som ni linga monday se pan ni in ni ta lam da khan minute som thum pm vela ku hem mel het lo hon matijang wang khua cheng thin thang email thak pi ke ne deputy army chief chu tharing ti meithal mangcha abulowin ahin la thak pi chu alazam dok man hi na ki gian hi ji thu chu to ki tonin april tarik som linga suna hi masang nge ya mimbulu ten ki phunna hung nei hen tin thu su kin again hi banghem ti jing ni khuwa sun masang nge ya ki phunna ahung nei lo le achunga action ang kila kha a hi chun kuman ke no ke ne thimo long chan lo ring ho hi tin le akigen hi zani chun ganguya committee on tribal unity ma puina nu ya joint meeting ala nei ui ji meeting na chi khom te cho hi le Sadarhil chief association sahilka kukin pi cycle bungpi tuilang le southeast darhil tribe leader thado in pi mate tribe union gangte tribe union YP people council KRSS leimakhung ere protection committee KWOSR KWU Cedar Hills KSO Cedar Hills TSA Cedar Hills GSO Cedar Hills Jellai Cedar Hills MSO hole Cedar Hills gamsunga puito za chum ten panal law hi meeting na thupa sa hi le jigul hi a hi ahung tunding april tarik som ni le li kumsan ni le som ni lenga ni hi remembrance day alakiti se kha separation day hi tading in akigian hi ji program kimat na ding mun chu hi le Thomas Ground Kangui Town Cedar Hills muna mi pi in mat khomi dinga phasakna alaniwi janglim kungsai le pawmang kip gen te chu kotu executive ading in alalut ki ta he ji meeting hun sunga chun nam din mun internal le external ho gen khomna kinle alaniwi ji meeting hun sunga chun NG lun kip gen kotu spokesperson le thanglin haw kip secretary information 10 kotu apat haina lekha api guchu gun tagin gen khomna alamangun ji haina lekha api guchu alapom pik po he YVA general headquarter in YVA election ding to kisain thusu abol he thusuina gen na chun ji gol hin again he candidate 10 athing tho thei pena meeting abol ding wa he Kutubang unit block general headquarter a vote ni khom aum chun khatbep hit the hi na kigen hi kitialna hi ballot system hin tin mani vote chok hi phala hi thasanga vote hiding sol phallo anul fan kumsan le som ni lili pelo unit in vote ni thei lo dinga hi sumle pai thagum le volunteer mangcha campaign hol phallo unit te le block te to meeting ni ankungum phallo hi candidate ten voter pu na ding gari sola sumle pai pik phallo hi mimal chungchang ki dem seat ki gen seat phallo nam sunga ki daidan theina ding chi tulu ding te le belaphung kai khoma pol sim phallo hi chun thudang kam tak le al ki genin ji thung ki gen te screen akong ta ro ding hi tun ta ga de news ngai tha the ji chan thui tan tin ngai tu te la bon num le mang pha